Mông anei kmei kkuh lŏ bi bang mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anei kmei kiăng yăl dliê ruă ruê hăng klei hdĭp kơ ană ƀuôn sang ta ayŏng adei ah. Anăn nĭt anei, mguah anei lĕ jing lơ 24, blan 12 thŭn 2022 anei. Anăn hruê anei mă mơ̆ng tlam kơnh, ană tring ƀuôn sang ta hŏk mơak, ta prăp mĕt kơ pran jua klei hdĭp kơ ta pô, ta drông kơ hruê Khua Yêsu trŭn ƀơi lăn anei. Yua anăn pă ayŏng adei ah mĭt wa, ta drông kăng ta thâo krăn ta mnuih mrâo, pran jua mrâo, mnuih mrâo, mrâo mă mrâo mơh. Anăn anei yua hiưm pă tŭ yuôm kơ tơlơi ta đăo. Leh dơ̆ng, hgĕt jing ta đăo. Anăn anei ta ƀuh klei anei, đưm đă ară hlâo dih rnuk, đưm dih, rnuk Ađam hŏng Êwa dih, leh wăt rnuk ơi yă Môis hlâo dih. Aê Diê ñu ƀu djŏ dôk hăng mnuih ôh, ayŏng adei ah. Anăn anei truh tơlơi ară anei mei brei ih ƀuh rup tlôn anei hiưm pă. Ƀuh rup tlôn anei. Jing Aê Diê ñu hrih leh dơ̆ng ñu ngă jing ñu sa čô phung hđeh. Leh dơ̆ng ñu brei mnuih sa čô hiam rơgoh keng brei ngă jing amĭ ama mnuih ƀơi lăn ala. Yua anăn tơlơi anei mĭt wa, hiưm pă kơ tơlơi anei ta ƀuh anei. Ară anei ană mnuih, Aê Diê dôk hăng pran jua ană mnuih. Mnuih dăng mnuih mơh. Yua hgĕt, đưm đă ară hlâo dih ƀiă mnuih đăo, yua lĕ ƀu thâo krăn kơ Aê Diê ôh. Tăp năng ƀuh Aê Diê kăn thâo khĭn hiăp lei. Yua hgĕt lĕ msĕ apui dih yơh, lĕ kmla. Yua anăn ƀuh mâo pô hlei ôh tui lăng Aê Diê. Pơ ta ară anei hiưm pă, Aê Diê ñu trŭn leh ƀơi lăn anei prăp mĕt. Khua Yêsu ñu trŭn ƀơi lăn anei, tŏ mơ̆ng tlam kơnh. Hiưm pă, ñu jing ngă drei jăn msĕ mnuih mơh. Tơlơi hiăp, tơlơi thâo ruă, tơlơi thâo ruăt ning msĕ mnuih mơh. Yua hgĕt ñu ngă ñu tơlơi anei lĕ, tơlơi anei ñu kiăng thâo krăn pran jua kơ ană mnuih ta. Kiăng thâo kơmpŭ, kiăng thâo pia drei jăn pran jua tơlơi hdĭp tơlơi mĭn kơ ta, knang săk Aê Diê. Tăm dlăng kơ bruă lŏ. Yua anăn ta ƀuh lu mnuih ƀơi lăn anei mĭt wa. Mnuih dăng mnuih. Pahil nêč blan sô rgao. Hiưm pă ta ƀuh ta ngă, bi păng bruă. Čô lĕ čô ƀuh, čô lĕ čô thâo, čô lĕ čô ktang, čô lĕ čô mdrŏng, čô lĕ čô rgơi, săm tơlơi anăn hiưm pă. Ƀơi anăp Aê Diê ta mâo mơh, ƀu mâo ôh. Bi păng mnuih ta ƀu mâo pô hlei ôh hiam, knŏng sa čô Aê Diê. Samơ̆ ta kiăng hiam hiưm pă, ta kiăng Aê Diê pap, bi păng bruă ta thâo krăn ta jing ană čô Aê Diê. Leh dơ̆ng ta thâo mưn, ta hdĭp mla kơ ta ngă. Yua anăn ană tring, ta hdĭp lăn ala, ta kiăng bi păng bruă ta thâo kơmpŭ. Ta thâo kơmpŭ kơ dăng mnuih, ăt ta thâo kơmpŭ kơ Aê Diê mơh. Anăn tơdah lĕ ƀuh kâo ƀu kơmpŭ, ană mnuih kâo ƀu kiăng kơ ñu. Kơ tŭ yua Aê Diê Khua Yêsu, ană Aê Diê Khua Yêsu trŭn lăn. Đa lĕ kâo ƀu thâo krăn ană mnuih, kâo thâo krăn Aê Diê đĭ. Ară anei Aê Diê ñu kiăng ñu trŭn dôk hăng ta pô leh. Ih ƀuh yơh. Ñu dôk brei ling jang ñu ƀuh ñu djiê, ñu păk lĕ pơtih. Tơm pô ling jang dôk rĭm čô pô mnuih. Pô hlei tŏng ten. Ñu pơdah brei. Yua anăn ană tring. Bi păng klei anei tŭm klŭm kơ mei kiăng ruă ruê lĕ kiăng thâo krăn kơ Aê Diê mă mơ̆ng hruê anei. Hlei đăo leh. Đăo iâu lĕ Aê Diê lu, wăt lĕ dôk tlei tnap tap. Ƀu djŏ ta dôk drŏng sah ôh ta đăo Aê Diê ană tring ah. Ƀu djŏ ta ƀun ƀin ôh ta kơmpŭ kơ ană tring. Ƀu djŏ ta dôk sang krư̆ mnă ôh ta lui hĕ Aê Diê. Ƀai jai anih ih dôk klei knap tap, mơ̆ng anăn ih knang kơ Aê Diê. Aê Diê či dôk pĭt hăng klei hiam klă. Pă nao pă dôk. Ară anei ih ƀuh mơh. Tui ih ƀuh mơ̆ng rup pơtlôn hiưm pă. Hmari Yôsep. Ih ƀuh ană tring ah. Ñu trŭn ñu tơkeng, Amĭ ñu rơkeng ñu hiưm pă. Amri ñu rơkeng ñu mă rơkeng ƀơ̆ng anôk hiam. Ƀu mâo đih pui ôh. Nao ƀai anih war mô, anih sŏ mrŏ. Ih ƀuh yơh. Yua kơ ñu ngă klei anei. Pia mă ta mĭn ană yang, yang phi păng yang mtao phi păng mtao ñu yơh rơ̆k jing. Ƀơi ala. Ñu nao mơ̆ng sang yôm. Anih klei yơh. Yua hgĕt lĕ. Ñu ptrŭn kơ ñu pô, brei mnuih ƀun ƀin. Mnuih rin ƀun, mnuih tnap tap. Thâo tui čĭ kiăm kơ ñu. Yua anăn klei ñu pơdah anei hlâo leh ñu pơdah, ñu pơdah ƀing khoa học, ƀing triết học anăn. Ƀing rơgơi, ƀing knhâo, ƀơi lăn ala anei. Mâo. Ñu nao pơdah brei ƀing kiă triu. Mnuih đuč đač đuč. Pơdah brei. Ƀing mnuih kiă triu hlâo, ƀuh. Ih ƀuh ñu lĕ, hiưm pă, hŏk mơak yơh kơ ƀing mnuih hdĭp lăn ala. Anăn arti kơ. Yua dah mâo sa čô pô mtlaih. Arăng tơkeng kơ ñu leh. Ăt ƀing anăn ƀuh hlâo. Pô ptao, ƀing ptao Hêrôt anei dih hiưm pă lĕ ƀuh lĕ. Ptao anăn lĕ răm ai ñu rơgơi, tlei prŏng sah ñu lu yơh. Ling kahan ñu djăp, ñu tui, mâo tlei tui pih păng ƀơi ala. Pô tơ gam yang hiưm pă, arăng ƀuh ñu ƀuh. Sĕ ta ară anei kơ kă mơh. Aê Diê ñu ruah ƀing ƀun ƀin, ƀing knap tap, ƀing dôk sơkư̆ mă, ƀing mnuih arăng ƀu kiăng ôh. Aê Diê či pơdah brei, hlei kơ thâo pơčăng mang. Leh dŏng či mâo tlei rngai, hlei pô đăo kơ anăn, anei yơh. Yua anăn mĭt wa ah, kơ tlei anei mei kiăng đung hăng tlei ruă ruê, jing mlam kơ yơh. Jing lơ 24 hruê anei. Hăng tlei ta dôk čang hmăng. Ta prăp mĕt pran jua kơ tlei hdĭp. Djăp ngĭn kthul leh dơ̆ng hăng tlei lăn ala hŏk mơak. Aê Diê, ană Aê Diê, brei trŭn ala anei, brei rĭm čô mnuih, brei thâo đăo kơ anăn. Anăn yua dah dơ̆ng gơnam lăn ala mĭt wa ană tring plei pla. Ñu ƀu thâo yua adôk ta ôh. Leh dơ̆ng knŏng Aê Diê yuôm bhăn ñu trŭn. Ñu kĭt ñu trŭn ta, ta thâo. Ñu trŭn mei ta lĕ, ñu pih păng trŭn ala ñu kiăng ta thâo kmhal. Kiăng ta thâo krăn ih hlei pô đăo anăn anăn. Ƀu djŏ ih đăo đuč ih tlaih ôh. Ih đăo leh khŏm ngă tui. Hruê anăn hruê hŏk mơak kơ hruê Noel. Yua kơ arăng hiao, iêu Noel. Djŏ mơh tlei ñu iêu kơ tlei hŏk mơak kơ hruê Noel, tlei tơkeng kơ Noel mâo, ông già Noel mâo. Hruê anăn hruê hŏk mơak kơ Aê Diê. Săm ông Noel anăn, Noel jing ƀing čuă ngui, ƀing ling jang, ƀing tơpul mnuih, ƀing nao čuă, ƀing phung hđeh. Anăn ñu nao tar ƀar lăn ala anei, mĭt wa. Brei kơ tlei hŏk mơak. Yua anăn tlei anei tŭm klŭm, pih păng kơ rŏng djuê mnuih lĕ arăng lĕ hŏk mơak Noel. Ƀu djŏ hruê pơmơak kơ ông già Noel ôh. Jing hruê anăn hlei prăng hlei mâo dram gơnam. Hlei mâo gơnam đĕt nao, leh dơ̆ng mâo tui hlei kơ pui ƀơ̆ng leh kơ ƀuh, sa hlei piơ Aê Diê. Ngă tlei anei, hiu piơ đa ƀañ anei, đa tui hlei êa jrao, đa prăk, đa tui hlei ta mâo yơh, boh ƀơ̆ng. Piơ ƀing phung hđeh. Đa siam, đa khăn, đa lŭm đa yơh. Ta piơ. Tơ̆ng trưng brei anei lĕ, Yuăn lĕ anăn ta črê ta lĕ ƀu mâo tu. Piơ lĕ jing piơ ană Yêsu ƀai, Yêsu trŭn ala anei. Hlei phung hđeh. Anăn dih. Yua anăn tlei anei yuôm bhăn kơ tlei hlei pô tui duah hăng ană anet. Yua anăn ƀu djŏ riêng tlei ƀing kiă triu ôh tui duah ană tring ah. Wăt mnuih tơhan Hêrôt tui duah mơh. Ptao Hêrôt kiăng nao bưp mơh. Ih ƀuh yơh. Ptao Hêrôt ñu nao ñu hiưm pă ñu kiăng bưp phung hđeh hiưm pă. Ñu kiăng rông ƀiădah ñu kiăng pơluč pơjih gơ̆. Yua kơ hmư̆ arăng lĕ hđeh anei yơh si ngă ptao, kiă kriê ptao. Ñu yơh ptao ƀơi ala, kiă kriê lăn čar. Ƀuh ñu, ñu nao ñu kiăng nao bưp, ñu kiăng, ƀiă ñu nao bưp kiăng kăm pô gơ̆ ôh. Ñu nao bưp lĕ ñu kiăng nao prai pơjih gơ̆ jing lĕ. Yua anăn mông anei kâo bơni kơ bi bang kâo pơjih anăn hlâo bi mông leh. Kâo Hŏk mơak diih krăp dlăng kơ mguah anei, mei ruă yăl dliê kơ ruă ruê kơ tlei krăp miêt Noel hŏk mơak mĭt wa. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plei.